Ja see teema, mille üle me hakkame siin arutama ka siis teie kaasamõtlemise abil, head kuulajad, on keskendumine majanduslikule heaolule ei too Eestile paremat homset. See tegelikult ei ole see positiivne sõnum, mis siin naerda on. Aga see kord, kuidas me siis seda korraldame, on, et mõlemal teil on alguses 3 kuni 4 minutit sellist oma teeside püstitamiseks ja siis võib vabas vormis väidelda või debateerida sellel teemal, mida on teistel öelda. Jah, Rein, soovid sa alustada? Selge. Ma pean ütlema, et ma sain selle väitluse teema teada taksos siia sõites ja olin valmistunud ette ühel teisel teemal, aga olen varemgi selles olukorras olnud ja katsun välja tulla. Ma arvan, et keskendumine mitte millelegi ühele ei too mitte kellelegi paremat homset seda kõigepealt, aga samas ma arvan, et majanduslik heaolu iseenesest ei ole midagi halba. Miks teid saa olla? Mis on probleem, kuidas seda probleemi lahata, hakkab peale sealt, et esiteks, kui me ütleme, et majanduslik heaolu on meie eesmärk ja selle eesmärgi nimel, me peame mõneks ajaks nagu loobuma oma teistest eesmärkidest, mis me muidu ka arvame, et meil on. Ehk saame kõigepealt rikkaks ja siis vaatame. Paarkümmend aastat tagasi Euroopa Nõukogu ülesandel koos Mikko Lagerspetsiga koostasime Eesti kultuuripoliitika analüüsi, seal tehti palju intervjuid ka tolleaegsete osalt ka praegu poliitikas olete inimestega ja üks neist ütles, et Eesti kultuuri säilitamine, see kõik on Eesti riigi põhiline, ühiskonna põhiline eesmärk, aga esialgu meil ei ole nagu väga piisavalt raha, et teeme niimoodi, et kõigepealt nagu ajame nagu asjad raha koha pealt joonda, siis hakkame vaatama, kuidas läheb kultuuri. Vaatame senini. Samamoodi võiks öelda, et me saame kõigepealt rikkaks, siis vaatame, kuidas meil on inimõigustega, siis vaatame, kuidas meil on võrdsete võimalustega, siis vaatame, kuidas meil on naiste diskrimineerimisega. Aga esialgu see majanduslik heaolu, mis just kohe-kohe peaks saabuma, ajab 50-sed, ma olen ka paar aastu pärast riskigrupp, mehed juba nagu hauda, sellepärast, et nad ei pane sellele pingele vastu, lahutuste protsent on väga kõrge ja kui sa siis sõidad 8 nädalaks puhkusele kuskile näiteks Põhja-Taisse, siis Nongkai külas Laose piiri ääres räägin kohaliku inimesega juttu, seal on üks inglane, kes peab muuses väga suurepärast hotelli, ma kõikide võiksin seda soovitada, kes sinna lähevad ja küsin ta käest, et noh, et kas Inglismaale tagasi taha minu, et mis ma siia lähen, seal on ju kõik nii õnnetud. Parem ma olen siin, kus mul ei ole terved hulka neid probleeme. Ma kardan, et kui me mitte ei keskendu, keskendumine majanduslikule heaolul pole päris õige sõna, aga kui me loobume oma teistest eesmärkidest nagu inimkesksest ühiskonnast, hoolivust, hoolivast, solidaarsest ühiskonnast ja nii edasi, ainuüksi majandusliku heaolu nimel, kui me ütleme, et konkurentsiseadused peavad allutama kõik, kui me paneme kinni tegevused, mis ei ole majanduslikult kasumlikud, nagu Tartu Ülikooli raamatupood, ja mingisugused muid sellised asjad, tähendab siis see lõpeb seal, kus me tõesti ei tahtnud lõpetada. Ma arvan, et ma lõpetan siin. Nii, ma saan aru, et minul on antud roll olla see kurikapitalist, et kindlasti, kui mõelda, et esmaspäeval tulla, rahvast ei saa rääkima, kes on hommikul kella 10 juba siin, et siis nad saavad olla ainult vasakpoolsed sotsialistid, et teistel on vaja tööd teha. aga ma nüüd nii päris kuri inimene ka ei ole, aga sellest hoolimata ma leian, et me võime rääkida paljudest headest hüvedest, et reaalsus on siiski selles, et me peame nende eest maksma. Me võime tahame, et me pole maksame nende eest varem, nii nagu on teinud mõned riigid nagu näiteks Kreeka ja Portugal ja Iirima,
aga üks hetk tuleb selle maksmine ikkagi kätte ja tavaliselt, kui sa selle kulutad raha enne, kui see sul on, siis see kätte maksmine see, või selle raha ära maksmine tuleb oluliselt kallimaks ja sa pead siis loobuma teistest asjadest, mis teeb elu raskemaks. Aga mida mina tahan rääkida on põhimõtteliselt kahest asjast. Üks on see, et Eesti ei ole rikas, aga meie naabrid on rikkad ja teine on see, et mida siiski tegelikult tähendab see, et keskenduda majandusarengule. Ja üks on siis esimene oleks see, et me ei ole rikkad, et on väga selge, et majandusareng on Eesti jaoks oluline. Peame sellest seetõttu, et meil on veel päris palju selliseid lääne ühiskonna jaoks väga baasvajadusi täitmata. Näiteks on see, et ma käisin eelmine aasta Ida-Tallinna keskhaiglas. See on mingi polikliinikum, mida minema ja ma läksin valest uksest vist sisse. See oli nagu üks uks ja siis ma olin teises maailmas. Seal oli vist elektrit toidi kokku, need väga vähesed tuled põlesid. Seinad olid värvitud või viimati üle vist aastal 89 ja siis see oli see koht, kus inimesed, kes olid haiglas polikliinikus sees, keda raviti seal olid ja need olid toimiselt, nad liikusid vaikselt, väga vaikselt, mõned inimesed liikusid koridoris ringi, nendel oli seljas hommikumantel, mis vist oli näinud Tallinnas olümpiamänge ja see tuletas mulle meelde nagu seeni mingisugusest zombifilmist. Ja see on hästi, hästi šokeeriv, see on hästi kurb. Ja see on see, millega me tegelikult tegelema peame. Et osa meie ühiskonnast on juba suhteliselt rikas, aga teine osa jällegi ei ole üldse mitte. Meil ei ole tegelikult raha, me võime vaielda, kas raha on efektiivselt kulutatud või mitte, aga on selge, et me ei ole sellel tasemel, kus on näiteks Soome või Rootsi, mis on meie naabrid. Ja naabrid on oluliselt sellepärast, et me oleme väike ühiskond, aga me oleme hästi avatud ühiskond. Et kui Eesti keskmine palk on kusagil 800 eurot ja Soomes 3500 ja Rootsis Taanis 4000, need maksud küll teevad sellest ebavõrdse pildi, et Eesti see palk on tegelikult suurem, kuna tööandja maksab päris suur osa, aga ikkagi vahe on kusagil kolmekordne. Ja kuna turg on sama, ütleme, et kui ehitada uus haigla ja panna sinna arstid, et selle hinnavahe ei ole väga suur. Ehk siis, et me ei saa nagu lihtsalt jääda puhkama ja ootama, et me tahame samasugust elu näiteks kui Rootsis või Taanis. Et kui ma eelmine aasta valisin mulle töökohale ja valisin, kes jääda Eestisse või minna Taani ja siis Taanis kusagil palk kõrgem ja siis mulle ka rääkida sellest, et kui oluline mitte töötada ja et üle 8 tunni kontoris olemine on äimselt halb. Ja kindlasti on see õige mingis aspektis. Aga me ei ole samas ühiskonna arengustaadiumis, kus on Taani või Rootsi. Aga minnes siis selle peamise punkti juurde, et kuidas siis majandust arendada. Ja minu mõelest see on see, millest ma tegelikult ei nagu paljuski nõustun, aga ei nõusta sellega, et majandus siiski peaks olema peamine eesmärk antud hetkel. Ja on see, et kui me enne olime tublid nii-öelda või edukad, et me lõime keskkonna. Keskkonna oli, kus oli juriidiline süsteem, oli suhteliselt korras, maksud olid suhteliselt madalad, korruptsioon madal ja javatud süsteem ja see töötas. Ja siis mingi hetk olime see eufoorias, et me oleme nii targad, et majanduskasv on eriti kiire. Et oli välja, et see läks palju läks lihtsalt likviidsust läbi meie süsteemist. Ja siis, kui laenuraha sai otsa, siis oli üllatust, et see ei olegi selline kasv, mis on püsiv. Antud hetkel on see, et meie palgatase ei ole piisavalt kõrge, et saada igas eluvaldkonnas head elu, aga teises küljest me ei ole ka piisavalt odav, et me oleksime lihtsalt tootja. Ehk siis, et mida me peame tegema, me peame andma mingisuguseid uusi väärtusi. Ja tänapäeval ei ole nii, et me lihtsalt paneme tehase püsti ja meil on kusagil alati olemas keegi, kes tarvib. Praktiliselt igale tootele või teenusele on palju pakkujaid ja saad kuidagi eristuma. Eristuda saab teha ainult siis, kui me teeme midagi väga head. Ehk siis meil on vaja talente. Ja me ei pea tegelikult Eestisse tõmbama suur firmas, et selle aru saama vale. Me peame tõmbama siia inimesi. Kui meil on talentid, siis tulevad ka teised. Ja me ei pea mõtlema selle peale, et eestlane tule koju. Me kindlasti mõtlema selle peale, et vene rahvus oleks oluliselt rohkem majanduses kõrged positsioonidel esindatud. Aga mida tegelikult peame mõtlema, on see, et kuidas me saaksime välistalenti Eestisse. Et ma õppisin USA-s Carnegie Mellon ülikoolis, minu professor Richard Florida kirjutas raamatu Rise of the Creative Class. Ja seal ta oli uurinud Ameerika suurlinnasid ja tuli välja, et need linnad, mul on vist väga veel aja, need linnad, kaks korda. Need linnad, kus on tolerantsus kõrge, kus on madalam ebavõrdsus ja kus on palju talente. Ja need on need linnad, kus majandusareng on kõrgem. Ehk siis me peame tegelikult aru saama, et majandusareng antud hetkel tuleb tegelikult ka läbi nende hüvede.
siis on see kõik. Aitäh! Muide, Florida... No, jah. Muide, Florida ütles, et üksikud kõrgharitud naisterahvad eelistavad kolida linnadesse, kus on palju homoseksuaale, sellepärast nad teavad, et siis nende eraelusse keegi oma nina ei topi. Eesti vist ei kuulu sellesse territooriumite hulka, kuhu keegi niisugusel põhjusel tahaks tulla. Mis ma tooksin selle meditsiini näite juurde? Tänases Eesti päevalehes oli tõesti nagu sisemiselt värisema panev artikkel sellest, mis ütles, et meditsiiniline väärkohtlemine, ehk siis arstide vead, on kolmas surmapõhjus Eestis pärast infarkti ja insulti, ületab 10-kordselt liiklust. Ma väidan, et see tuleb sellest, et meditsiini käsitletakse kui majandustegevust. Kui ma lähen perearsti juurde, siis tegemist on põhimõtteliselt Saksa ravimifirmade müügiagendiga, kes saab protsenti sellest, mis ta suudab mulle välja kirjutada. Ja käib koolitustel, kus ta veedab oma üksikud vabad päevad. Võib-olla praegu enam nii ei ole, ma ei ole ka väga ammu perearsti juures käinud sel samal põhjusel. Aga ma arvan, et väga suur hulk probleeme, mis meil praegu on, tuleb sellest, et me tõlgendame teatavaid tegevusalasid kui majandustegevust. Ma ei ole üldse majandusarendamise vastu, väga nõus, tuleb talente siia meelitada. Talente saab siia meelitada sellega muuhulgas, et meil on inimkeskne, inimväärne selline tore ühiskond, kus inimesed tahavad olla. Kuni me lääne palgataset ei paku ja ma muide arvan, et inimesed, keda saab rahaga osta, lähevad järgmisse kohta, siis kui neile pakutakse seal rohkem raha, see, kui me tahame, et keegi tuleks ja siia jääks, siis tuleb nad seepärast, et neile meeldib Eestis. No tervemõistuslik inimene, kellele meeldib Eestis, peab lihtsalt olema parandamatu optimist, kes suudab näha kõike seda toredat, neid toredaid inimesi, keda siia on ka veel natuke jäänud. Mina vaatan, et suur häda on selles, et kõik andekad inimesed kipuvad pigem Eestist lahkuma, mitte sellepärast, et nad ei teeni siin piisavalt. Mõni isegi kaotab palgas või kaotab positsioonis, lahkuvad seepärast, et lähed, see on kinnine, see on sumbunud, see on tige ühiskond, ei saa siin olla. Ja no, see tige ja sumbunud võib osaliselt tulenda ka sellest, et me kogu aeg rõhume sellele, et kas on rohkem raha, vähem raha, ei, me ei anna, sa tahad seda teha, aga sa tahad raha. Aga võib-olla siis teeme nii, et hakkame ka politseid käsitlema nagu majandustegevuse osana. Politsei, teil on ju relvad, teil on autod, miks te ise endale raha ei teeni? Üks koduvisiit on 50 eurot, eks ole. Kiirteenus 150, eks ole. Ka kiirabi, eks ole. Kuidas te tahate? Kas tahate üldjärjekorras või kiir? Mis tunne on? Liigutab veel või? Ei noh, siis võite ju küll üldjärjekorras. Just täna õhtupoole võib-olla tuleb ka jõuab, aga kiir, no kiir meil on ka, jah, see on 200 eurot. Kas ennul on värvikaid näited vastu pakkuda? See on küll täiesti õige, aga no, point ongi selles, et sa pead selle millegi eest maksma kinni need teenused. Et on, see on kaks varianti, kas on väga suur ebaefektiivsus ja kindlasti on mingisugune ebaefektiivsus, aga see on nagu nii läviv, et näidates, et meie tervishoiusüsteemist on nagu ta on. Nii et see ongi, et me peame saama rikkamaks, et kui sissetulekute vahe on 3-kordne kui kuni 5-kordne, siis ei õnnestu seda, et meil oleks samasugused avalikud hüved. No lihtsalt matemaatika ei vii meid mitte kuidagi sinna. Inimene, kes on õppinud filosoofiat, on rahul väiksema palgaga kui inimene, kes on õppinud rahvusvahelist ärijuhtimist. Lihtsalt sellepärast, et tema väärtused on mujal ja tema jaoks see palgasumma, mis ta kätte saab, ei ole nii oluline. Ma olen viimasel ajal tihti puutunud kokku inimestega, kes ütlevad, et palk peab jah, kui ma tahan tööle võtta palk, peab ka olema, aga see on umbes neljandal kohal tema kaalutluste hulgast, kui ta valib uut töökohta. Esimesel kohal on see, et kas ta saab ennast loominguliselt teostada seal. Teisel kohal see, et kas ümberringi on nagu toredad inimesed, kellega ta tahab koos töötada. Ja kolmandal kohal see, et kas selles ettevõttes või kohas, kuhu ta läheb, on noh, nii ütelda demokraatlik ja vabameelne atmosfäär või on seal nii, et ülemus otsustab kõike tema pement täitnud. Noh, tähendab sellised aspektid või siis mõni näiteks vaatab asukohta, et see kindlasti oleks sellise
mingites kohas, kus on ka mingid muid kohti, kuhu tahab külastada ja nii edasi. Ja see kõik ei seisne rahas, ei ole võimalik nagu ainult ei, rahaga. Kõik ei seisne rahas, aga lihtsalt see, et meil on filosofid, kes on nõus leiva ja supi eest tööd tegema veel ei tee meie ühiskond nagu töötavaks. Et meil on ikkagi vaja, kui me tahame muud haiget ehitada, siis me peame ostma tsementi ja siis me peame selle ehitama. Ja siis, no, siis me võime öelda nendele arstidele, et vaadake, see on võimalik loomulikult, nende loomingulisest väljendada ja sa saad arst olla. Aitäh! Aga... Aitäh! Ma tahaks minna võib-olla natuke korra võib-olla rakenduslikuma külje peale. Ma korra ütleks veel seda, et näiteks Helsingi Ülikooli filosoofia teaduskonna lõpetajad on suurfirmades väga otsitud ja soovitud töötajad, sellepärast, et nad suudavad välja mõelda asju, tähendab, või viia kokku selliseid mõtteid, mille peale seal muidu inimesi tuleb. Seal ma usun saad rohkem. Et just selliste lahenduste mõttes või selle mõttes, et kuidas, et siin on palju just väärtuste teema käinud läbi, sest palju on öelda, et mis need väärtused on täpsemalt ja kuidas siis ikkagi seda adresseerida ühiskonnale, et jah, meie väärtused võiksid olla rohkem selles suunas. Ja. Et täna siin kõnedeski on käinud kaks korda läbi selline Eesti viies rikas riik, et see retoorik on väga no, ma arvan, et ma sain eile vaatasin aktuaalselt kaamerat ja siis ma nägin, et see karvenes väga... sellisele uudistesaarele nagu Onion News Network, seal räägiti seeniorite lauluvõistlusest Pärnus umbes 10 minutit. Aga siis tuli uudis, mis oli täitsa šokeeriv, et OECD, täitsa šokeeriv kahjuks me teame, aga OECD uuringu järgi Eesti on kõige ebatolerantsem riik arenenud majandus. Ja seda, mida ma tahan öelda, et selleks, et me saaksime järgmisele tasemele oma majandusarengus, me peame tegelikult keskenduma asjadele, mis võivad esialgu tunduda kui pehmed tegevused. Ehk me peame olema tolerantsem selleks, et inimesed tuleksid siia, kes saaksid väärtust luua. Et me peame vaatama laiemalt. Jah, peavad keskenduma millelegi muule kui majanduskasvule sõnaga. Ei. Keskendumine majanduskasvule tähendab ka seda. Ei, nagu ma kohe alguses ütlesin, mul ei ole mitte midagi selle vastu, et majandus areneb. Ma arvan, et see väga hea, kui majandus areneb. Ma arvan, et see, kui majandus areneks veel pealegi nii, et näiteks me kõik jaksaksime öko Eesti juurvilju osta, siis oleks väga tore ja samas siiski nii, et kui me ainult majanduskasvu seame täiesti tsentraalseks, siis me sinna jõua. Ah, jah, just. Kui me ainult majandusele keskendume, siis me seda ei saa. See, mis sa teed ise enne ütlesid. Kui me lisaks majanduse arengule keskendume ka veel sallivusele, teistele väärtustele ja nii edasi, siis me saame ka majanduskasvu kätte. Head inimesed, teil on siin üsna arvukas publik, me ütleme, ärksad pead üle Eesti ikkagi põhimõtteliselt. Et mis need on need praktilised nõuanded või mis see tähendab, et on siis mitte keskenduda nii palju majanduslikule heaolule, vaid tõsta rohkem tolerantsust, sallivust? Mina ütlesin seda, et me peame aru saama, mis tähendab majanduslikul heaolule keskendumine. Et lihtsalt madalad maksud või mingisugused hüved, et meil suur kooperatsioon Eestis investeeriks, ei vii meid sinna. Me peame siia saama rohkem erinevaid, väga talendikaid inimesi, kes siis hakkavad seda väärtust looma. Nõus ja kui inimene mõtleb sellele nii-öelda loomingulisele eneseteostusele ja tahab seda teha näiteks Eesti ühiskonna heaks selle asemel, et isiklikult rikastuda, siis ta võib-olla valib ka sellise strateegia, et ta pärast perpetuum mobile leiutamist ei putka sellega USA-sse, et seal firma asutada või teeb seda siin ja saab küla hulluna üle ilma kuulsuks. Aitäh!